Morenaka e se e le nna hape ka nnete ka mora nako. Ka nnete a tseba ka jeno le ditaba tse ke tlileng ka tsona ke ditaba tsane tsa ka Laos Madieta le mme Mathapelo tseo jwale ke tshohang ke bona hore selemo jwale se bile se tla ya mafelong. Morena wa ka ke tlile kwano ho ka nnete ho tlo hopotsa hore ka nnete Laos Madieta Laos Mathapelo ha e sa le ba mpha 500 fela ka nnete tabeng yane ya ka ya kotsi bona ha e sa le ba mpha 500 fela morenaka. Jwale ke tlile ho tlo itela hore we ka nnete o mpo kena dipakeng hobane jwale bona ha ke bone ka ekare ba santsane ba itutsile. Nkgotsa o se Madibewane ka nnete ebile morenaka ha ke na le bothata o se Madibewane nka mo sendela tjhelete hona tjena nna nka mpesa ebile le re hle ke etse ke ena e tsamaile ka nnete o tla bo so mo etsa ha o se Madibewane ke mo sendetse tjhelete ya hae. Morenaka ka nnete a tsa ha ke le motho ha mobe ehlile ha ke ingwetswe ke a tjho ke ingwetswe hore ha ke kgone ho patala dikoloto. Jwale wa utlwa bile le selemo se ntse se tlo fela le bo se Madieta Laos Mathapelo ba sebeletse ho mpatala jwale nna ha ke rekuwe ha ke sa kolota hona motho e ke mo kolota ka nnete morenaka ka nnete e hlaha hampe haholo hobane 500 ha se tjhelete e ngata ho hang. Ba tlameha ba bone hore ka nnete ba mpatala ka nnete morenaka ho lokile. Ke a tseba hore ha ke se ke buile le wena tjena taba tsa ka di tla ba madulong ebile di matsohong a hantle. Morenaka taba ya ka Laos Madibewane yona ka nnete ke e kopela tshwarelo ka nnete. Ke mpile bohlaswa ka hore ke seke ka mo romella tjhelete hobane tjhelete yona e teng ka founong ka mona. Morenaka ka nnete ke a leboha ntate, dikgomo tseo.